Nkwana eyo omubunge o West Mugirango omusike Steve Mugaka abetega kubwatuka aburi tukaligoro guchase egetasini ekemo kiburaria ime yense ya Kenya igoro ya Daktari Matiang'i amonetaro yaye guchase orogongo rwa Gusii anene nabarai bari bakwamiria eserikali eyo abeteka goteba buna nigo abantu abo babete bagwesokia asobunge ase bunge ya West Mugirango babete bagosombwa nigo yaberige kwigikirwa amona barai ao nigo bono abarai abo babere bakumugania omusike Steve Mugaka anyareko bakagwesokia na gusaba umugusi gusomo West Mugirango amabera nabo igo kumuburia anyareko bagakwena na masikani gochiase Daktari Fred Matiang'i muri gitofat gad gisemba otwaleganirie oroboturu Rituko erimorioka maiga y'omubunge o West Mugirango musike Stephen Mugaka gukwana buna umubaro gw'abantu abo besogetie ase omusangirikano bw'okomwarigania Dr. Fred Matiang'i buna nigo basombetwe nigo ing'aniye egenderete kugikirigwa musike Matiang'i namubwate mono sana eri akabwa ekerogo kiaye ky'obuchumbe in return igakomurama. There is no way you're endo ngaine na radio station ng'abantu barenko mukutano orio Matiang'i n'abaikoyo okuno korama aba West Mugirango abantu bagwete chikura intu nintu twagwete chikura nande nintu twarenga ari asobongo ntagete komotebi ng'a party ya Jubilee nero ya mokonyete agaso obisi agaso parliament minute ng'a nebo chiro morengo orionde kaki ancha ligia chikura bunoko ligia kerokyo bojumbo ndatara korama na esiko mwana ito Fred Okengo Matiang'i ase party ya Jubilee no nyeko kwaruro ororo ae ligia nchira yao yoko ligia aso morengo ore aiga nigo bamweire omusike Stephen Mugaka egeka kya matuko atano naberoka arebosio erio asabe omugusi amabera kubwatekana n'echinkwana ekyo abeirega kubwatuka amatuko abwangoiga igo etotete ko mwa 7 days asaba mabera onyetari gusaba mabera sengenjo amwire ng'ana baiko yakori because we are not Kikuyus intuna bagusi nganje no musamaro 2 tutete motenga rusi erieta Matiang'i aso munwe. It's not a mass just about Matiang'i. Ere onyo amwire is saying is in the government. Ekia kodre serikali there's nothing. A constituency aye inere siga da chipar. Ere tabu adriso ne odenga ngo kamare serikali na gentago kama ntoroji. Au kamebuse. Kubwatekana naya nigo omugaka David Gesora ondicho oyo obeto yomobo ase abagaka baria babete bakomosoka ta Fred Matiang'i akomokora bene omonogeri bw'omugusi nigo ensemo yaye abwatukire engwana eye omugusi wensie sabeta oyo koira Matiang'i kiara nerembo yaire kiara gochia ntuyo karo twarenga ali ekerenyo twarete kerogo twakorero oyo minto Fred Okengo Matiang'i instauration meaning ng'antu abagusi twensi authority ya indi Matiang'i kera tokera no kabwato yo egashiri twakorete buno omugusi na nigera kubwati chinkaki echecho poigo bagendereire gukwanira obomo bw'omugusi nande totaite kuboriga kindly yarorekanire buya kabisa nga for the first time in Gusii land twanyolire the very hopeful the winning presidential candidate ora konye nze ito ya Kenya a performer ora choke nze ya ito ebintu bibwenere so we want to call upon abana inchi bonds Matiang'i kurusiko bwancherwe na intunkega ntobwatise gichinde chonse hingo reporter getembe kuraigo mugonjoro eye gotoke meye ward ya Kemera ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira Jeff Atigad Gezemba